Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani press briefing imene akupangisa ndi a SIDED. Takhala pompo kuti timve kuti a Sylvester Namiwa abwera ndi zotani. Lilongwe is the seat of government and there are a number of events taking place, but making a decision to attend this press briefing means a lot. We don't want to take your presence for granted. That said, let me say much of the deliberations will be done in vernacular because we are touching on an issue that is affecting the whole country. Therefore, allow me to say we'll be mixing, we'll be switching from English to Chichewa and vice versa. Mundilole ndikulandireni kumsonkhano uno mama wa uno ndimathokoza kunena kuti tinakuwuzani mochedwa koma munapanga chisankho kubwera kuno kupatula ponena kuti kulilongwe kumachitika zambiri. Chifukwa chimenecho ndisaonjeze gagamdiwa tachedwa kale timayeneka kuyamba 9:30 komabe ife ndi mtundu wopa Mulungu ndimafuna mundilole kuti ndipemphe ozipereka kunena kuti atisegulire bwaloli ndi pemphero. A volunteer with a prayer. Amen. Kuyenda bwino tikupemphaniso kuti kwa mzathu amene ali munjira mukakhale nawo kuti akathenso kufika pamalo pano bwino. Tapemphera lonsezi m'dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Thank you very much for that prayer. Tathokoza chifukwa cha pemphero limenelo. Ananditchula kale koma ndimakhulupirira kuti munthu wina aliyense amamva bwino mukampasa mwayi kuti atchule dzina lake. Choncho ngakhala nditchula ine dzina langa ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe limeneli lanu la Malawi la the Center for Democracy and Economic Development Initiative SIDED mwachidule. Sindili ndekha ndipereka chinkuza mawu kwa mzanga kuti nayenso azitchule. Akazitchula tiperekanso mpata kwa atolankhani kuti muzitchule. Akuluakulu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Ndiyeno nthawi zonse pamene wazo kuti aunda auje anthu amakhala momasuka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Omega Tsiku SIDED. Emmanuel Georgia from Lunta TV. Yeah, dzina langa ndi Alex Patterson from MJFM. Ndikukhulupirira kuti ananena leya kuti kunja kunali mvula ndi ena atipeza. So ndimaganiza kuti mutilole tiyambepo popeza takwanisa kuziwana kuti muchipinda muno muli oyani. Mwanthawi zonse amalawi eni ake akamva kunena kuti bungwe la SIDED lili ndi msonkhano wa atolankhani amatituma amatipasa mauthenga. Ndiye mafuna mundilole tisanayambe zathu zimene tabwera nazo pano pali zinthu zitatu. 1. Uthenga ukupita kwa mkulu wa polisi Inspector General Madam Melin Yolam akuti amalawi akudabwa kuti mzigawo zina madera ina anthu akapalamula mulandu apolisi akumagwira ntchito yotamandika kwambiri kwa atapa anthu aja kwa amanga. Chisanzo chabwino nkundilandi koma kulilongwe kukachitika nkhani ikakhala kuti anthu nga amademo aja akumangidwa koma ikakhala nkhani yokhuza ku parliament pakumabwera kanthabwala kena kake kakumayankhulidwa ndi anthu ati anandiwuza kuti mwafusi Madam Melin Yolam kuti kodi Malawi ndi federal government kuti ku Blantyre kuli malamulo ake, Southern Region ili malamulo, Central Region Lilongwe ili malamulo, Northern Region ili malamulo ake. Fusu limene lona kuti Madam Melin Yolam ayanke. Langa imene nena kuti ndizakumbusabe Mai Melin Yolam ngati mkulu wa polisi
ndi nkhani yona kuti kodi zigawenga zimene zinajambulidwa zija apo pali Lilongwe community muzimanga liti. Nkhani imene jangatima kusangalasani ndizipitirira kusangalasani bene, koma nkhani imene ngatima kunyasani ndizipitirira kunyasani fa mudanena mpaka mapano kuuza mtundu wa Malawi kuti mwamanga. Sindifuna ndikhulupirire kuti ndinu munthu wa mayi inspector general wa bosa ayi, fa mpando muliwo ndofunika munthu oti akayankhula anthu azinkhulupirira. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya ngozi ya kuchikangawa. Ndimaziwanso kuti anthu ambiri nkhani imene simakukomerani, koma Malawi tikulira ndipo tizalira mpaka nakalekale kufikira chilungamo chichitike. Ndina msonkhano watu wa nkhani wapitawo ndinafunsa Moses Kunkuyu kuti mmene amayankhula ku mtundu wa Malawi President Lazarus Chakwera Musona ananena kuti nawonso ali mafunso ngati amere Chilima. Ndiye ndimafuna Moses Kunkuyu ayankhulepo kuti kodi ndiye kuti Achakwera kugwirizana nafe asidedi kuti commission of inquiry was a sham and a waste of time. Ndiye no commission yokhazikika ikhalako liti. Ife tikanakonda kunena kuti mu nthawi ya ulamulo wa Chakwerawo Amalawi apeze mayankho kuphatikizapo manja onse amene anakhuzidwa ndi ngozi imene yakuchikangawa. Chinthu chachiwiri tonena kuti tidaona mmene amakhazikitsa foundation Achakwera anapita. Koma chikukanika ndi chani kuti apite kuchikangawa pamene padagwera ndege pacha mpaka napanoto Achakwera sanafikepo. Nthawi ina akuchokera ku Mzuzu adangolambalala. Ndiye pepani ndikuzowa kuti anthu ena nkhani imene makunyasani kumabezi kunyasani tete kukumbusani kufikira zoona zitaziwika pa nkhani ya imfa ya ngozi ya ndege imene yachitika kuchikangawa pa 10 June mu chaka cha 2024. Nkhani yomaliza yochokera kwa Malawi aini yake ndionena kuti amandifunsa kuti kunjaku kuli kalembera wachisankho anachitika ndiye pano akuti ali matransfer. Ndi anthu ena kudabwa kuti chifukwa chani mukupanga matransfer kuti asala miyezi 4 miyezi 5 kuti anthu akavote. Fambuyomu anthu anazulowera kunena kuti matransfer timapanga nthawi yona kuti nthawi yovota ija yayandikira. Nthawi imeneyo munthu umakhala ndi chithunzithunzi kuti pozafika siku lozavota nzakhala ndili dera ili. Koma lero amayelekeza kuti tangoyerekezani kuti anthu ali ku sukulu tingoyerekeza pa mubasi koma munthu ungakukalonga. Kodi nthawi yozavota asakhala ali kuti kodi mwayika dongosolo lanji kuti munthu amene akavote zikhala ngati kuti mwayifulumiza nthawi nkhani imene yopanga matransfer. Ndi apo mwe tili pomwepo anthu amanena kuti kuli ma devices electoral management devices kusonyeza kuti information iliyonse ili pa line. What is the merit of this transfer window and what's the justification of using electoral management devices? So mwina mafunso amenewa nda Malawi atipasa akudabwa ndi zimene zikuchitika nkhani yakalembera ku bungwe la chisankho. Adanena Kazembe wa boma la Britain akupita kuti zikuoneka ngati kuti bungwe la chisankho ndi abale awo a national registration ali pa mgwirizano waukulu ufuna kuti kuvota chikhale chinthu chovuta kwambiri. Ndibwereze pamenepo. Kazembe wakale wa boma la America kuno ku Malawi adanena kuti zikuoneka ngati kuti ku Malawi kuno tikuyesesa kwambiri kunena kuti anthu ena asadzapeze mwayi wovota. Chikhalirecho anthu amene akupanga zimenezo adakhala pamenepo ndi mwayi wovota. Ndi apa tangofunsa chabe mutipase mayankho, ngati simutipase mayankho tibweranso pachefe timayankhulira Malawi. Without much ado, thank you very much. Allow me to go straight to the business of the day. Unlike the rest of the days, today we have a letter. We don't have a statement per se, so you allow me to read this letter. Thereafter, I'm going to make an attempt to present the same in vernacular. 6th March 2025, that's the date of the letter. It is going to the Minister of Trade and Industry, box 30366, Capital City, Lilongwe 3. Attention, Engineer Honorable Fitumbiko Mumba. Copy to Acting Managing Director, Ilovo Sugar. And another copy to Mr. Vincent Nkoma, CFTC. Dear sir, appeal to do more to unmask the sugar cartel. In exercise of our governance watchdog role and as a voice of the voiceless, we, the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDED, write you, sir,
with reference to the above stated subject matter. To begin with, we at SEEDED, on behalf of millions of low-income Malawians that are literally struggling to afford sugar on the parallel market, where the commodity is fetching between 4,000 and 5,000 a kilogram, would like to congratulate you, sir, on your appointment to the new portfolio and hitting the ground running. Much as we appreciate your bold approach to the sugar crisis, we feel duty bound to bring to your attention that storming shops is a move in the right direction, but what you are seeing and observing on your sojourn is just a tip of an iceberg. Honorable Minister, you may wish to know that sugar here in Malawi and elsewhere is a cartel, which unless Malawians join hands, the country will continue to suffer after giving up their own land to sugarcane plantations and sweating for the same, but sadly cannot access the locally manufactured product, which is supposed to be vitamin A fortified. While pledging support to unbundle the cartel, SEEDED intends to bring to your attention the following issues. 1. Sugar scarcity has now become a perennial problem in Malawi, despite the fact that the dominant player register colossal profits year in, year out. 2. The prospective legislation to bring sanity in the sugar industry, the Sugar Bill, has now been gathering dust at some office at Capitol Hill for the past 11 years with no plausible justification. This makes Ilovo Sugar Company a de facto Ministry of Sugar in Malawi. 3. Neither the cane farmers nor government reap from the fruits of this industry that has been around for the past 60 years or so. 4. Ilovo obtained an injunction restraining both the Competition and Fair Trading Commission, CFTC, to effect a 25% price slash, and the Director of Public Prosecutions, DPP, from commencing criminal proceedings against the same company. 5. Parliament is sitting on the results of the July 2023 first ever Sugar Price Must Fall campaign, Sugar Price Must Fall public inquiry done under the leadership of the former Trade and Industry Minister, Honorable Simplex Chola Banda, and the then Parliamentary Committee on Industry, Trade and Tourism, Honorable Paul Nkhoma, in response to SEEDED's petition on the same. 6. Unlike the case with bakeries, Ilovo Sugar is yet to open its doors to consumers, let alone drive-in collection points for wholesalers. To put it bluntly, no single person buys sugar directly from Ilovo, which is very strange. In view of the above, SEEDED intends to benefit from your unique approach in dealing with matters affecting the lives of Malawians promptly, and in line with the access to information, to call for an emergency sugar endower that should help Malawians have answers to the following questions. 1. What sort of agreement did Ilovo Sugar sign with the current sugar distributors? Was it a concession? For how long? 2. What's the total tonnage produced in the just ended production year? 3. How much of the above was expected? And I'll take this again. How much of the above was exported and to where? 4. Make public the total quota allocated to the following local distributors. 1. Price worth. 2. Right price. C. Chipiku. D. Kalaria. And E. Smama General Dealers. It is our considered view that this letter will receive the much needed attention owing to the gravity of the situation on the ground. Last but not the least, needless to emphasize that After Fuel
sugar has multiplier effect to the economy. Therefore, the current sugar crisis ought not to be entertained by any sensible and serious leadership. Yours sincere, Sylvester Namiwa. Signed. Thank you very much for your kind attention. Ndina anena kuyambirira kuja kuti zokambirana zimene zabwera pano nzokhuza amalawi ambiri, koma popeza kuti amalawi ena chiyankhulo cha Samundachi samva ndifake ndinakakamizika kuwerenga chikalata chimene chili mu Chingerezi. Chikalata chiso chili mu Chingerezi ponena kuti nthawi zambiri mu maofesimu timagwiritsa ntchito chiyankhulo chimenechi, ndiye ndimafuna nditambasule zimene ndimawerenga mu Chingerezi. Chikalata chimenechi chalembedwa pa 6 March mchaka chino cha 2025, ndipo chikupita ku anduna azamalonda amenewa ndi olemekezeka Engineer Vitumbiko Mumba. Komanso chikalata yomweyi tayipereka kwa mkulu wongogwirizira wa kampani ya sugar yayikulu muno Malawi ya Irovo. Komanso kalata yomweyi tawatumizira tawagawirako a Vincent Nkhoma amene amayang'anira bungwe la CFTC amene ntchito yawo nkuonesa kuti pakhale chilungamo pochita malonda mdziko muno. Chikalata chimenechi chili pamutu onena kuti pafunika pachitike kanthu ndithu kuonena kuti tithane ndi vuto la sugar Malawi muno. Ife asidedi amene timayankhulira Malawi komanso amene timapanga kalondolondo pamene zinthu zikuyeneka kuyendera, tapanga chiganizo chowalembera anduna kalatayi poyambirira kuwafunira zabwino, popeza kuti angowasamusa kumene kuchoka ku nduna ya zantchito nkubwera ku nduna ya zamalonda. Koma ngakhale angosamuka kumene sadachite bobobo, abwera pa ground nkuyamba kugwira ntchito. Amalawi eni ake aona andunawa akuyenda kusakasaka kuona kuti kodi zikuchitika ndi chani kuti sugar asowe mdziko muno. Pamene tikuwafunira zabwino andunawa, timafuna tiwaziwise ndi chake tawalembera kalatayi kwafotokozera kuti ntchito imene mwayambayi ndi yayikulu. Ntchito imeneyi singathe pongoyendera mu masitolo kokha, ndipo timafuna tiwasimikizire pano mosapindira ndefu mkamwa kunena kuti zimene aona m'masitolo sadayambepo, sanaone kanthu. Kunkhani ya sugar kuli zinthu. Ndimafuna anduna muziwe kunena kuti sugar ndi chikhamu pachokha mdziko muno ngakhalenso kumayiko ena. Chifukwa cha chimenecho tikuganiza kuti ntchito imene mwayiyambayi ndiyofunika kuti musayigwire nokha, muyigwire ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo Amalawi eni ake. Tinene pano mosabisapo kanthu kuti ntchito imeneyi mukayikakamira simuyikwanisa, mapeto ake muvulala. Tikunena zimene zifukwa chani? Tikunena pano mukudziwa kuti musuga muja mumayeneka kukhala michere yofunikira ngati vitamin A imene imafunika kwambiri mthupi mwa anthu. Koma chifukwa chonena kuti sugar uja amagulisidwa ngati chitsulo cha ndege, amagulisidwa ngati kuti sapangidwa kumano ku Malawi, ndiye kuti pamenepo ngati dziko tikuamana anthu ena mwayi, ana ena mbadwa zina za dziko lino kuti azipeza mwayi wolandira opeza nawo vitamin, michere ya vitamin A. Ndanena kale kuti pamene tikulonjeza kuti tigwira ntchito limodzi, tigwirane ntchito limodzi tonse Amalawi ndi anduna a Vitumbiko Mumba kuti tithese chikhamu chimene chili ku sugar, pali zinthu zingapo zimene andunawo afunika kuti aziziwe. Choyambirira nchonena kuti mdziko muno chasanduka chizolowezi, kunena kuti January, February, March ndi kumayambiro kwa April mumasowa sugar mdziko muno. Koma chodabwisa ndichopasa manyazi kwambiri nchonena kuti kampani zimene zimapanga sugazo zimapanga maphindu aphwamwama nthawi zina zake kupitirira 700%. Ndiye kumadabwa kuti kodi sugar ngati akusowa ndiye kuti akupangidwa ochepa. Akanakhala kuti opangawo sakupeza phindu, ndiye bwezi kuti nkhasako kuti azivutikiranji kumapanga katundu oti sakugulisa. Koma sugayo ngati akusowa ndiye kuti amachepa. Chifukwa chani kampani imene imapanga, kampani zimene zimapanga sugar sizifuna kuonjezera sugar wawo kuti sugar samasowe mdziko muno? Chifukwa chaka chatha Amalawi ndi eni yake ni mboni
kuti takhala tikuyankhulanso nkhani za shuga. Mwina pongofuna kuwakumbutsa Malawi amene amakonda kuyiwala, bungwe la SIDED nkhani ya shuga si alendo, takhala tikugwira ntchito zosiyanasiyana. Ndiye funso kumanena kuti ndifukwa chani chasanduka chizolowezi kuti January, February, March, April kuyambirira mdziko muno mumasowa shuga. Chinthu chachiwiri choti anduna adziwe nchonena kuti kudapangidwa lingaliro lonena kuti kulibe lamulo loziwika bwino kupatula lija la Control of Goods Act limene limayang'anira nkhani za shuga. Pamene chikhalirecho maiko onse amene ayandikana nawo ali ndi malamulo awo. Ndiye anthu ena akufuna kwabwino adapanga bill imene amayitchula kuti sugar bill. Koma pali njomba lero ayisinthe, mawa ayisinthe, nkucha atiuze kuti ikulowa kwa zaka 11 zapitazi bill imene ikukanika kuti ikalowe ku nyumba ya malamulo anthu ayikambirane. Chifukwa cha chimenechi anthu ena amene amasatira bwino za shuga akuti ilovo ndimene inasanduka unduna wa za shuga muno Malawi. Chifukwa amangozuka ndi kupanga chilichonse imene akufuna, chifukwa palibe lamulo lililonse limene limawapangisa kuti azikhala ngati kuti akhala mu line. Chinthu chachitatu nchonena kuti mukapita kukayankhula ndi anthu amene adapanga chisankho chopereka minda yawo, kuti mukayankhule ndi anthu amene amagwira ntchito kulima nzimbeyo, ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Sakupeza phindu lilonse pa thukuta lawo, sakupeza phindu lilonse pa minda yawo. Komanso mukayang'anitsa kuboma lero tikudandaula forex, ndi anthu amafunsa kuti kodi amene amapindula pa ulimi wa nzimbe kapena pa malonda a shuga mdziko muno ndi ndani? Chifukwa bomalo silikupeza phindu, alimiso sakupeza phindu, padakali pano pa anthu amene akugwira ntchito m'minda ya nzimbeyo sangakwanisenso kugula shuga. Chinthu chachinayi nchonena kuti anduna adziwe kuti kampani ya Ilovo idakatenga chileso ku bwalo lalikulu la High Court kulesa nthambija ya CFTC kunena kuti isawakakamize kuti asise mtengo wa shuga ndi 25 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Zimene zachitika mu August 2023 mpaka napano chileso chimenecho sichinachosedwe. Komanso bungwe limene la CFTC lidagamula kunena kuti mkulu woyimira boma pa milandu ayifufuze kampani ya Ilovo ndipo ayimbe milandu. Chigamulocho chidakalipo, koma mkulu woyimira boma pa milandu komanso CFTC singalamule kampani ya Ilovo kuti isise shuga ndi 25% chifukwa chonena kuti kuli chileso. Mpaka napano chileso sichinachosedwe. Bungwe la CFTC linapita ku kotiko mu Okutobala, ndipo a judge a Charlotte Wezi Malonda adanena mu bwalo kunena kuti chigamulo chawo apereka pakatha masiku 30 munali mu Oktoba 2023 mpaka na lero masiku 30 sanathe. Timafuna anduna muziwe zimenezi. Chinthu cha number 5 nchonena kuti nyumba ya malamulo imene imasogozedwa ndi mkulu zokambirana a Richard Chimwendo Banda amenenso ndi nduna kumeneko akukhalira ripoti la kauniuni amene anachitika koyamba mu mbiri ya dziko lino pa nkhani za shuga. Ndisindike pamene kuti mbuyo monsemu nkhani ya shuga anali maloza, anthu samalonda okambirana kuti shuga wakwera mtengo, kuti shuga usowa chifukwa chani, anthu ankangoyang'ana. Koma tithokoze kuti abwera anduna olemekezeka a Simplex Chichola Banda, iwo adayima ndi Malawi ndikuyamba kuonesesa ndikujoyina nafe pa nkhondo yonesesa kuti shuga atsike mtengo. Mwamwayi Mulungu amapereka anthu atsogoleri, kunalinso mtsogoleri wina ku nyumba ya malamulo yoona za malonda ndi zokopa anthu olemekezekapo nkhoma amene titalemba kalata ya madando kupita kwa speaker. Iwo adasogolera mkumano woyamba womva kuti kodi chikuchitika ndi chani mdziko muno kuti shuga azidula ngati kuti amapangidwa kunja. Koma ripoti imene chomvesa chisoni Malawi ndimafuna ndidziwe kuti nyumba ya malamulo kuyambira 2023 sakufuna kuti ayivomereze. Mmenemo munapangidwa mfundo zoti shuga asike mtengo, mmenemo munayikidwa mfundo zoti shuga asamasowe. Ndiye amene muli ni mwayi mwafunse mkulu wa zokambirana ku nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda kuti kodi chifukwa chani ripoti imeneyi nyumba ya malamulo sili kufuna kuti alivomereze. Ndibwereze pamene kuti kuli ripoti la the first ever sugar public inquiry imene inachitika mu July 2023 mpaka napano ripoti imeneyo
ku nyumba ya malamulo aphungu mosokozedwa ndi mkulu wa zokambirana kumeneko Richard Chimwendo Banda sakufuna kuti alivomereze ripoti imeneyi. Ndiye mafuna kuti anduna aza malonda mudziwe zimenezo. Chinthu china choti mudziwe nchonena kuti kufikira lero kulikonse kumene amaponza zinthu amakhala ndi kamalo pamene amagulisirako zinthu zawozo. Mukapita kupekale mupeza kuti ali ndi mavani amene amanka madera na amagulisa kumahosera makapikulisa, koma ukalola mpekale amakulola kugulisa sugar, amatha kugula amalola kugula pepani, amalola kugulisa bread. Koma ndifuna ndikuwuzeni lero kuti simungapite kudwangwa palibe angagule kolo paketi imodzi ya sugar. Irovo salola kugulisa sugar kwa Amalawi pompo amampanga sugar amapitisa kwa madistributor. Kodi ndifanya chani Irovo imaoneka ngati kuti sifuna kupanga interact ndi Amalawi direct pamene tikuzote company yo ilipo ifa cha Amalawi? Ndi zinthu 6 izi ndimafuna kuti anduna muziziwe musanapange chiganizo china chopita chisogolo. Titakuziwisani zimenezo timafuna tipezerepo mwayi popeza kuti inu kachidwe kanu ka zinthu nkamphamvu komanso kosiyana ndi nduna zina zimene zimangogona tulo nkumazilemeresa. Timafuna tikupempheni kuti msiku muno tili ndi lamulo lija lopempha mautenga mosavuta. Kuzera mwa inu timafuna kuti kampani ya Irovo ibwere poyera ibwerese zinthu izi. 1. Ma contract ndi migwirizano imene adasainirana ndi anthu amene amagawa sugar amene amachula kuti ma distributor. Kodi adapasana mgwirizano wa muyaya? Ngati sulu wa muyaya, kodi adagwirizana kwa zaka zingati? Chinthu chachiwiri, timafuna kampani ya Irovo kuzera kwa inu anduna azamalonda ibwere poyera iuze mtundu wa Malawi kuti kodi chaka chimene chatha ichichi nzimbe imene ambuti sugar amene tikumaliza adapanga sugar ochuluka bwanji? Kodi mwa sugar ameneyi ndi ngati amene anamugulisa kuno? Kodi sugar amene anapitisa kunja ndi ochuluka bwanji? Andikunja kwake akupita kuti andakupita motani? Kodi misonkho yoyenerera ikulipiridwa pa malonda amene akuchitika awa? Chinthu china timafuna kuti kuzera mwa inu anduna kampani ya Irovo ibwere poyera inene kuti kodi anthu amene amagawa sugar awa adawapasa sugar ochuluka bwanji? Poyambirira price worth, kachiwiri right price, kachitatu chipiku, kenako kalaria, pomaliza simama general dealers. Ndibwereze apa makampani ndachula apa ni makampani amene Irovo ikapanga sugar amawapasa, akawapasa iwowa ndi amene amakagawa sugar uja madera osiyanasiyana. Ndi timafuna kampani ya Irovo ibwere poyera inene kuti kodi muchaka chimenechi muungizano umene ulipo right price anampasa sugar ochuluka bwanji, price worth anapasa matani angati, chipiku anawapasa matani angati, kalaria anawapasa matani angati, pomaliza simama general dealers adapasa matani angati. Izi zitithandiza chifukwa choti tapanga kafukufuku wambiri ngati asidedi ndiye tikudikirano tikhale ndi mautenga awa kuti tibwere tiauza Malawi kuti kodi kwenikweni chachitika kushuga ku ndi chani. Ife tikuganiza kuti malinga ndi imene mwayambira Amalawi ambiri olemekezeka amumba akukondwa nanu, ndiye timaganiza kuti nkhani iyi simuyikhalira. Chifukwa chani? Kupatula kuti ndinu achidwi kuti mwaphule amoto Amalawi pamoto, mulinso ndi kuthekera kuonena kuti mutithandiza tithandizane kuti chikhamu chimene chili ngati sugar chithe. Chifukwa chani nkhani imeneyi ili yofunikira? Ndimafuna mudziwe kunena kuti kupatula pa mafuta a galimoto sugar amakhuza kwambiri chuma cha dziko lino. Pa Chingerezi amati ali ndi multiplier effect. Choncho tikuganiza kuti kalata imeneyi simuyikhalira. Mukayikhalira zikhala zodabwisa fa padakale pano pa chiyembekezo cha Malawi chili kwa inu. Ndipo Amalawi ambiri akunena mosapindira ndevu mkamwa, mosapshatira kuti akanakhala kuti mmene anachoka olemekezeka a Simplex Chihola Banda kunduna wa zamalonda kunabwera vitumbikwe mumba, lero Amalawi sugar sibweza kugula 2600. Ife sitikamba za black market, chifukwa tukamba pano za business yovomerezeka, za mitengo yovomerezeka sitingakambe pano. Ndikunena kuti
mu kafukufuku amene achitika ku nyumba ya malamulo ife asidedi tinapita kukafotokozera komiti imeneja kuti palibe chifukwa chonena kuti shuga azikwera mtengo mmene analili muja. Tinali ndi maumboni mpaka na panopa nthawi imeneyoyo Ailovo sanasusepo kanthu. Ndifake komitiyo inapereka chigamulo kuti shuga asisidwe mtengo. Ndiye Amalawi akufuna kwabwino, Amalawi amene amakonda dziko lawo akunena kuti akanakhala kuti atachoka olemekezeka a Simplex Chihola Banda ku nduna umene uja nthawi yomwe kunabwera a Vitumbiko Mumba bwezi panopa shuga asanafike 2.6. Chifukwa kuti 2.6 yo ndiyo chulukabe polingalira kuti shuga timapanga Malawi momuno. Shuga yonso akapisa kunja amampitisa pa mtengo ozizira zimene zikuyankha pano umboni ulipo. Komanso mungopita mukayangane ma statement yawo Ailovo amapanga post ma statement yawo pa internet. Mupite mukaone mukapange masamu amaonesa pamene pa shuga amene akulisa mziko muno ndi shuga amene akulisa kunja. Mukapanga masamu akuonesera nintu kuti shuga amene amapitisa kunja amapitisa mochipa kwambiri. Nthawi imene apanga kafukufuku limaonesa kuti shuga ali pa 1500 Ailovo amapitisa kunja shuga oja pa 500 kwacha. Chinthu china chimene Malawi tifunika zikambirana pano nchonena kuti nthawi yakwana kuti Ailovo azitiuza kunena kuti mitengo imene chamapanga bwanji. Chifukwa titafusa alimi amene amalima nzimbe ku Chikwawa, ku Salima ndi ku Nkhotakota amanena kuti amawalipira pa kilo la shuga. Nthawi imeneyo amawalipira 500 kwacha ngati sindikulakwisa. Komano nthawi imene shuga nkuti ali pa 1.5. Now chimene sitimauzidwa Malawi nchonena kuti nzimbe pa Chingerezi amanena kuti is a high value crop. Akaitenga nzimbe ija akakaifinya mumatuluka madziwo na amene amapanga suga wamabulu amene tikunziwa uja. Madzi ena sapanga mabulu. Madzi osapanga mabuluwo amachosako ethanol. Ethanoyo amakhala pa magawo awiri. Pali ethanol wina amagwisa ntchito ma factory kuchapira zisulo amene yosadyedwa, ndi pali ethanol wina amapangira zakumwa zija zimene timatipangisa kuti tizivina madansi zakumwa zaukali. Kuchoka pamenepo amachosako zinthu zina zimene amapasa zakudya za ng'ombe, amachosakonso zinthu zina zimene amapanga tala nkumagulisa. Zosala zinazo amakazipanga process nkumapangira magesi. Nde anduna nimafuna apati fasepo tichedwepo kunena kuti mwina timafunika tipange kalondolondo kuti kodi phindu limene limapezeka kuma products enawa kupatula granulated sugar, granulated sucrose, kodi phindu limeneli silikuyeneranso kuti lizikafika kwa mlimi unja? Kodi phindu limeneli silikuyeneranso lizikafikanso kuboma? Kodi phindu limeneli silikuyeneka kuti lizikafikanso kwa uja akupalira nzimbe uja? If we are serious about the sugar issue in Malawi, these are the issues that we need to discuss. These are the issues that should dominate the public discourse. Ndezikatere kumankhala tima intimidation tung'ono. Ailovo amalipira nsonko. It is an obligation. Aliyese nikuyenika kulipira nsonko. Komano kulipira nsonko is not that you are insulated, that you should not be held to account. No, this is an open society. Malawi is a democratic society where players both in the private and public sector ought to play according to the rules of the game. What I'm saying here is sugarcane is a high value crop that, apart from the granulated sucrose, there is what is known as ethanol that is divided into two. We have got edible and industrial ethanol. There is bituminous that is made from there. There are molasses that are used to feed animals, and there is electricity that is generated. Therefore, there are a lot of proceeds that stem from the sugarcane. But the question is, are all these proceeds trickling down to the poor farmer? Do they trickle down to the poor worker amene akuvutika ndi zuwa ndi mvula? So if you are really serious about addressing the sugar issues, these are the issues that should dominate the public discourse. I don't intend to dominate the conversation. I'm not alone. Pano ndi nzanga
ndikuganiza kuti mawa uno amene akuyimirira amayi onse komanso akuyimirira atsikana komanso achinyamata. Kodi sugar akavuta zimatanthauza chani ku miyoyo ya Malawi? Zikomo kwambiri Omega. Zikomo kwambiri. Nkhani ya sugar ikuoneka ngati nkhani yankhambaka mwachabe koma ndi nkhani yofunikira kwambiri, chifukwa sugar ndi chinthu chofunikira kwambiri mmoyo mwathu. Ngati tikadzuka mamawa timafunika timweti, ana mafunika phala. Ndiye ngati mu sugar mu phala situika mu sugar ndekuti ana sangapite ku skulu, phala kana kudya ndithu. Ndiye timafuna ndithu tiafunse ayilovo kwena kuti sugar mbangidwa m'malo muno koma ndokwera mtengo. Even anthu ena m'mamidzimu phala kumathira chani akumathira bucks, zimene zili zinthu zosayenera ndithu pamoyo wa munthu, zikhoza kubweretsa vuto pamoyo wa munthu. Ndiyeno ngatiso sugar alokwera mtengo ndiye kuti zinthu zimene zimapangidwa ndi sugar zikhala zokwera chani, zikhala zokwera mtengo nthawi ndi nthawi. Ndiye feda ndaulo lathu tifuna tafunse ndithu ayilovo kuti atiyankhe kuti chifukwa chani sugar alokwera mtengo pamene amapangidwa m'Malawi muno. Chifukwa mu sugar mudziwa kale mu vitamin A amene amagwira ntchito kuthupi la munthu. Ngati sobo yemweyiso timapangira sugar, pali thobwa amafunika sugar. Ndenga zinthu zimene zizi sugar palibe ndiye kuti anthu business siyenda ayi. Zikomo kwambiri. Sugar akasowa kumakhala mavuto, chifukwa kuli thobwa, kuli mandasi, kuli madonasi, ngakhale anzathu amene amakonda bibidawa amagwisanso ntchito sugar yemweyo. So timaganiza kuti nkhani ili apa it's not only a trade issue, it is a finance issue. Therefore, I thought I should make a passionate appeal to the Minister of Finance. Maybe you should consider joining hands with Honorable Mumba to see how best these issues can be resolved. Uno ndi msonkhano wathu wankhani mundilole kuti tikwaniritse kuti ndi msonkhano wathu wankhani tisegule bwaloli nkutheka kuti muli ndi mafunso pena simudamve bwino pena tinayankhula chikhukuza. The floor is open, mutifunse mafunso. Mukatenga chinkuza mawu munena dzina lanu ndi nyumba imene mukuyimirira mawa uno. Zikomo kwambiri. Yes, ndikuona mkono. Yes, you have the floor. Leya Malekano chokera ku Zodiac. Funso langa silapatali kwambiri. Timangofuna mwina tingodziwa kuti anthu mwina pena kamabwera kwathu lankhani ndi statement imakhala kuti anthu amene akufunawo sanafikire, anthu akungomva mwina kudzera pa wireless kapena pakanema. Vitumbiko Mumba mwina timafuna tidziwe ngati asidedi fankhani ya sugar munayiyamba kale, munafikira, munakumanapo nawo mwina nkukambitsana pankhani ya sugar. Chachiwiri mwakambanso za kuchedwa kotulutsa report ku nyumba ya malamulo ya nkhani ya sugar inquiry imene inachitika kalekale. Tikukumbukira bwino lino kuti munayiyambitsanso nkhani imeneyo nthawi imeneyo munali inu. Mwina poyankhula ndi adindowa akumafotokoza kuti vuto kwenikweni lili pati, komanso mwina lipotilo la sakamira pati kuti mwina asalitulutse kufika pano kuti anthu akugula sugar 2600 pa msika ovomerezeka, komanso 4000 ena 5000 kumene pa msika. Zikomo kwambiri. Nkhani yofikirana, nkhani yabwino kwambiri. Koma tivomereze kuti Malawi ndi democracy. Ndi democracy ili ndi magawo atatu formale, koma pali gawo limodzi lofunikira kwambiri limene ili fourth arm imene ili media. Kuti kumene ndafika pano taafikira. Bwino lake chokoma kwambiri nchonena kuti Vitumbiko Mumba akuoneka kuti ndi munthu wozichepesa.
ngati angayambe kuzikweza, ngati angayambe kusimbwa, ndiye pakhala koyamba komweka. Ndi munthu amene amati amakhulupirira ntchito zamakono zofalitsa mauthenga. Ndi mukati kuafikira ndinene pano kuti taafikira. Kalata ndi apa 6, kalata itapasa ali nayo, ndezi ndiwo asankhe kuti akhale ngati sanayilandire, izo ziti ndiwo. Koma mukayang'ana akayenda amakapanga post pa tsamba la mchezo lawo, kusonyeza kuti munthu amene amagwisa ntchito, amene ali social media friendly, sanganene kuti kumutumizira kalata pa WhatsApp ndiye kuti kalata sinafike. 2. Bungwe la SIDED is a serious and credible organization. Ndikunena panopa kalata yafika kale ku office kwawo with proof kuti kalata yatani yaperekedwa hard copy. Koma kalata ndinawapasa zulo, umboni ulipo. Choncho ife sitimakonda kubwera kumazapanga za nchezera, because Omega ananena kuti we are touching on a serious issue and no serious and sane government would play hide and seek with sugar, because it comes second to fuel as far as issues of multiplier effect on the economy. So we are dealing with a serious matter here. So there, be rest assured, a minister akuziwa, ku CFTC akudziwa, and apanga knowledge kuti alandira. Kumene kwa sala kumene titibe we are sure ndi Irovo we are making an effort kuti sugar aitani ailandire. Nkhani ya sugar bill mayi ndifuna ndikuuze ndinanena kuti sindikuzowa kuti chichewa cha katero ndi chani mundithandize, koma ndinagwisa ntchito chikhamu ndikachikhalidwe kena kake kuti mwafusa Irovo lero akuza ndi sugar alipo, kuti mufuse sugar kuti ndinapanga siku imene amumba amayenda ineso ndinkayenda, and nthawi imene amafika ku chipiku nkuti sindikuti ndizilowa ndachita kubwerera kuti tisakhale ngati kuti tikuyendera zofanana. Ndinafika ku Kanengo kuli warehouse ya Irovo. Kumeneko analemba kuti working hours ndi Monday to Friday. Koma siku limene nafika kumeneko napeza kuti nafika ku 11 o'clock, gada manduza kuti kunoko anthu kulibe achoka. It was a Tuesday. Anthu achoka. Anthu akuchoka Tuesday ngati sali Wednesday. Anthu akuchoka nthawi yogwira ntchito abwera liti akuti Friday ndiye kuti sugar azayamba kulisa Saturday. Mmene mukuteromo mashopu ambiri mulilongwe sugar mulibe, koma ku Irovo ku warehouse yawo Kanengo sugar aliko, koma anthu ogwira ntchito kulibe. Komanso sugar ngakhala aliko, sugar isangangochoka kumene uja akafike pa okala ya munthu akwene kuti aduse kwa madistributor. Ndipo madistributor onse tachulaja amene distributor akuziwika kuti amagawa sugar ndi mmodzi. Ndipo kumafuza kuti kuli ena wa sugar wamapitisa kuti Irovo ali ndi mgwirizano kuti ma supermarket ya azitenga sugar direct. Ndiye ndakuwuzani kuti akuti from Tuesday kuzafika Friday anthu ogwira ntchito ku warehouse ya Irovo ku Kanengo achokapo. That means they are keeping the city or the country at ransom up until wacha kabwira kumene kuko sugar yambe kupezeka. Now kunkhani ya bill, the last time ndinayiona bill ndinawo ma draft awiri atatu. Lero anthu akayamba kwambirana akatipira ku nyumba ya malamulo imapezeka kuti mapeji 95. Siku lino mukapeza kuti mapeji 35. Siku na ninapita poyamba inali ku Ministry of Justice kwa Attorney General adayicho sako ayipitisa ku agriculture. Ndiye ili ku agriculture ndinapita mu 2023 nakapeza mu boardroom akuyiunikanso, koma ndinapeza kuti ali pa page 187. So mutakuona kuti pali njomba kwambiri. Lero wina akatimwikepo izi, wina mabwera nzake tichoserezi. Wina akatakate akayimaliza akagwirizana kuti panopa tikupita mukayang'ane mu July 2022 kunalembedwa nkhani mu newspaper ina kunena kuti munkumano uno ku nyumba ya malamulo bill ya sugar tikakambira ndipo ikadusa 2022. It is reported, it is documented. Koma kusafika lero akuti akuyigwiragwirabe. Ndiye lero ikachoka ku justice ikumapita ku agriculture. Ikachoka ku agriculture ikubwera ku justice. Ikamatere ikungosintha mapeji. The last time I checked napeza kugwiragwira anali pa page 187. You see? So that should tell something kuti ndifanira kuti nkhani ya sugar ni nkhani kuti ngati dziko tibwere pamozi. Si nkhani ya munthu mmodzi.
timvane ifata nena kuti padakale panopa amumba amagwira ntchito yabwino koma pompana muyitanise mkumano emergency meeting pakhala anthu amene amalima shuga andimukumbukira paso pomba alimi anzimbe adachita zionesero nkhani yake yachani ya lamulo lomwe la sugar bill nde amene amalima nzimbe amene amapanga shuga ife ogula ndi aboma tikhale pamodzi ndi akaswiri ena tikonze nkhani chifukwa chonena kuti dziko lina mu Africa mu Mauritius chuma chawo chinayenda bwino chifukwa cha ulimi wachani wa nzimbe and Amalawi umene simukuziwa our sugar is so superior as compared to the rest of the region. Sucrose extraction rate per 1 ton yonse ya nzimbe imazabwera 14.5%. Pamene mukapita maiko ngati ku Zambia imabwera pa 8.5, ku Mozambique ndi 7.5, ku Tanzania ndi 8. Kusonyeza kuti nzimbe yathu yakuno mulungu anatidalisa dothi latuli ndimagwirizana kwambiri ndi nzimbe and sugar wathu mu region iyi ndiye khayo amene amaloledwa ku America. Kwa ndiye musisifuza kuti tili ndi kampani yopanga sugar, tili ndi dothi labwino, tili ndi anthu olimbikira ntchito, chifukwa cha ndi madandaula kuti forex kulibe. Chimachitika njani? Sugar kupangidwa Malawi muno. China chimene amayikapo ndi chani chimene chimafunika forex kuti sugar zidula chonje ngati amapangidwa kunja. Mukafusa amakuuza ni zizungu ziwiri. It is capital intensive business. Amayankhula zimenezo. Ati kuti mumange company yopanga chifactory chopanga sugar zimafika ndalama zambiri ndiye mufuza kuti chifactory chimango chimangabe chimenye ndamangidwa cha 1950s chingachifunika ni maintenance mpakana izika maintenance yo imapanga warranty imakwanira ngati kuti mkumanga so factory ina ifanena kuti this is a cartel ndipo Amalawi ngati sitigwirana manja kumasula cartel iyi tipitira kuvutika tipitidwa kujeredwa masuku pa mutu zomvesa chisoni zona kuti ndinene pano kuti asukulu athu andale ndi amene amasokolera zinthu izi zonse zimene abweresa poera amumba izi asukulu andale onso amaziziwa disindike kuti zonse sizingateke ilovo kaya distributor azisunga sugar Malawi muno anthu andale osaziwa no osateka then ngati samaziwadi we are not safe as a country ndibwereza pamenepo. So to answer your question precisely, personal interest, selfish interest anthu akupindula kwambiri ngati ma individuals kuma as a country we are losing big time ku sugar industry. Ndapereka chisanzo chabwino kale Mauritius inapanga develop chifukwa cha sugar akanakhala kuti anthu athu amakhala serious in fact upush kuti pa chisankho ichichi chimene chikubwerachi sugar should be an issue yona kuti muzauze Malawi kunena kuti nkhani ya mafuta sugar muthana nayo bwanji because it doesn't make sense company yoti mapanga profit year in year out akukanika kupanga increase production. Mena nkamanga factory ja population ya Malawi is 6 million pano pati 22 million kuma mukafuse production now is around 300,000. Why? Akanakhala kuti sugar jakampanga saa kugulisa fair and good bwezi kuti azonjezera nji sugar popeza saa kugulisa kuma kupanga profit amapanga declare public information every year amapanga profit. Why don't they want to expand? Why? These are the questions Malawians we should ask, we should wake up. So nkhani imene yoyo leya muitenge mukafusa adichali chimodopanda tatuuzeni anamiwa kuti kuli sugar bill ili pati chikuchitika ndi chani kuti mzungu chita njomba mwe muti mzibweresa mabilo panda pake ati age bill ati chani. These are the serious issues as a country we should spend our energy and time on. Mwafusa adichali chimodopanda lewa kuze kuti where are we? Tsilanga ndi Alex Patterson kuchokera ku wireless image. Mwina simuona kuti ngati bunga limene mmamenyeraso ufulu wa anthu kutokhala kwabwino kuti mungopanga join kapena kuti kupanga support zimene akupanga anduna amumba mwina ngati kumayendera nawo mashopu komanso kuonetsa kuti sugar sakubisidwa. Do you think it can be the necessary move? Malawi is not a banana republic. Tili malamulo Yesu lili mandate zimene ndikuyankhula panozi mashopu mo taenda ma warehouse ndaenda ndina kuti takafika dziko lino lichuluka chibwana
anthu ambiri akamationa amalawi amationa ngati anthu opusa chimene muziziwa. So ife ntchito yathu ndikubwera kunena kuti uku zimene akubisa ndi izi ndifake dauza ndunawa kuti ngati ali serious amumba aitanise an emergency sugar indawa kumene kukabwera ma issues izi zoyenda m'mashopu ndi nkhani yabwino koma sithandiza kanthu. Ndanena kale mfundo 6 zili apa kuti kunatengedwa chileso mu August 2023 ACFTC anakapita ku court kukamangala kuti achichose. Judge Wezi Charity Malonda mu ruling ananena kuti in 30 days apanga ruling. That was in October 2023. Lero ndija ndanena kuti mu July kunali the first ever parliamentary public inquiry on sugar pricing and production. Mpaka na lero nyumba ya malamulo ikukhalira report. So mmene tabwera pano ndiye kugwiza nawo amumba ifama nena kuti amene sasusana nafe athandizana nafe akana kuti tikususana nawo tikanabwera pompati kanauza kuti no mukulakwisa. And mukayiona kalatayi tikunenanso kunena kuti while pledging our support to unbundle the cartel, SEDED intends to bring to your attention the following issues. Kwazo kuli ma issues and ndaona post yawo ndamapanga bwino ndakumbukirano kuti anali ku Irovo. Nkhani ya nduna siyofunika kuti piecemeal approach. Nkhani isofunika piecemeal approach. Chifukwa uli zinthu zambiri zimene tazibweresa poyera. Chimene mufunika simufunika kuti muyendere ali mipauka ayi, Irovo muyendere payoka ayi, muyitanise mkumano onso ukhale wa mangu ngatidi muli serious. If the minister is really serious about addressing sugar issues, we should have an emergency sugar indawa. That should be a build up on the public inquiry imene chitika mu July. Tathokozeswa speaker Mai Catherine Kotani ha titalembera petition adamva kulira kwa Malawi ndipo pempho lathu analivomera kuzera mwa Apo Nkhoma. Tina Airovo adayitanidwa mbali zonse zidabwera. Ndiye nkhani iyi ndiyo makambira kuchipinda amumba tifane kuuze kuti nkhani ya sugar we are supporting you koma we support you to a certain extent. Ndinene pano ngati machitidwe anu saonesa kuti you are doing it for the to defend and save public interest, if support yathu tizapanga withdraw, because the Constitution section 12 is very clear that those people exercising political authority do so solely to save and protect public interest. So as we are sitting here, we would like to believe that Honorable Mumba is exercising political authority solely to save and to protect the public interest. Now we are speaking on behalf of Malawians kuti nkhani kuenda mashopu kuendera Irovo yoka fa amanena kuti aliyese akapereka akamba nkhani yake amaoneka ngabwino apo until utamva the other side. Now wina akambe zake uku tisokoneza. We don't have the time, we don't have the luxury of the time. We need an emergency sugar indawa. The time is now before the energy mina now amumba isanate asana before ni mafuna sunene kuti akapitirira osapanga zimene kunena apa, he will be captured. Mark my word. If Honorable Mumba you are following, I want to assure you that if you don't tread carefully, shortly you will be captured. Mind you, you are dealing with a cartel. Sugar in Malawi is a cartel, and just like elsewhere is a cartel. Now this is why I'm saying this should be a joint venture. We need collaborative effort. Every Malawian, we should join hands in order to unbundle this cartel. So we ended up and we the information. This is why we want to Irovo at use ma distributor wow and now pass my contract. From there as I'm sitting here, see the Simaluba we have information. And thank you very much, Malawians. The few patriots, information is coming up. Shortly or sooner or later, we are going to liberate this country economically. Inu ngati bungwe limodzi lomenyera ufulu wa Malawi, mkulankhula kwanu munakamba kunena kuti kampani ya Irovo ikupindula kwambiri pa ulimi umenewu wa sugar, koma anthu awo amene akugwira ntchito akumeneku sakupindula, akuzunzika. Mwina munayesera kukambirana nako mwina zimenezi ndi a Ministry of
labor kuti kuonetsetsanso kuti mwina kwamenyera ufulu anthu ogwira ntchito kumeneko kuti adzipindula ngati mmene likupinduliranso kampani imeneyi. Zikomo kwambiri. Funso limene uyankhulake njimozimozi imene anafunsawo kutena kuti anthu akuona zimene zimachitika poyera fa airovo angogwira ntchito yawo ndi amalawi tomwe ndi abale athu ndi makolo athu ndi azimwene athu ndi makolo athu ndi abale athu. Mmene mavuto malawi panopa aliyense ogwira ntchito malawi mlakuvutika sikundi akuirovo okaya. Tikatene kuti ndi airovo okha amene akuvutika ndiye tikunama andi asidedi sitimakonda kumayankhula zinthu zongofuna kungoyankhula. Nkhani yona kuti za malamulo aleba aliyense akudziziwa kumene konso kuli anduna akulebako nawonso atengera chitsanzo chabwino. Adimba ndaona now is full of energy, is jumping up and down. I mean, these are the leaders we want. Osati munthu basi gale moto makangoTX makangoendera kuzibwenzi makachaso. No. So imenezozo I think tayankha kale kuti ntchitozi timapanga act according to mandate. Kuti ife titere ife yathu ndiyo ngoimba ngoma kunena kuti enawo amene ali mandate apite akaone zikakhala kuti sakupanga naming and shaming. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti tabwera pano nkale komanso zimene tinabwera nazo takwangula. Ndimaganiza kuti nthawi yakwana kuti titseke komabe nkutheka. You have something to say? Okay, fine. Pomaliza penipeni ndisindike kunena kuti mavuto a sugar malawi muno ngaakulu sangangotha ndi kuthamanga apo ndi apo kuyenda apo ndi apo kuyenda kunkofunikira ndipo kwathandiza ndipo ife tikuthokoza chifukwa ife asidedi malawi akamatsekerera ife timaseka, malawi akamalira ife timalira, ndi kuyenda kwa nduna kwathandiza kwambiri ndipo ife tikuomberani manja ndipo tilipo tigwira nanu ntchito koma zifunika kuti mbali zonse zibwere pamodzi mutengere chitsanzo chabwino ntchito imene anayamba olemekezeka a Simplex Chichola Banda. You know, we at Sided we are not in the business of flattering people. Timangonena ma facts. These are facts. Simeni tukamba hapa. We are not here to flatter anyone. Sina bwere pano kuti timukomese munthu koma tingonena zoona zake zimene zili ni maumboni. Choncho mumba mutengere pesi imene anasiya olemekezeka Simplex Chichola muitanise mkumano wa pompo mwayamba bwino. Zipaso zimene zaoneka apa zisanapite chifukwa ngati sipachitika china chilichonse musunge mawawa posedwa pompa sugar jasowa akasowa ndi asowa zenizeni azafika pona kuti mwina package zafika 10,000 ndiye sanafika kumeneko tifuna nsonkhano wa pompo. Chinthu chachiwiri nchonena kuti irovo iphunzire mapanga zinthu zake poyera. Tikuziwa kuti chidwi chawo ndi ma interest kuti azipanga ma profit koma aziwe kuti irovo is there because Malawians exist. So aphunzire kumapanga zinthu zona kuti tiziona poyera. Price build up ationese kuti musuga mumalowa chani kuti sugar azidula motere. Chinthu china ngati sugar yowavuta priority muzipereka mu supermarket. Akambisa amumba alipo akaulula kuti sugar yorani wabisidwa. So zomanena kuti sugar alipo kumasa kuoneka zimenezo zithe ndi bwana mumba tinabwera pano poyera tikanangolembera na message kapandika na kuimbira ni phone amalawi sakanadziwa komanso ndinafuna nditengerepo mwayi kuna kuti ndikuthokozeni poyera pano ntchito imene mukuyigwira koma ntchito simunayambe pa nkhani ya sugar. Pomaliza penipeni ndisindike kuti kuirovo kozikafika potina muzipereka mu supermarket kuti anthu sugar zikampeza pa mtengo wabwino koma nkhani ya mtengo zimene zikuyimisa mtengo sitikuyenekanso amalawi kuti sugar tizigula pa 2,600 hayi ali kutali sugar timapanga kunkuno. Nkhondo imeneyo tikupira kuti ndi minister amene tiyende naye limodzi kuti amalawi tiyipambane nkhondo imeneyi. Tikayipambana mtengo wa sugar ukhale womverera. Sizoona kuti amalawi ena aziona sugar ngati kuti wanthu opeza bwino. No. Sugar is a basic necessity. Sugar is not a luxury. Koma amalawi ambiri sa sugar nayo walako. Chifukwa chani? Sugar yo amakusidwa ngati akupangidwa kunja. Ndeli kamakapangani ya sugar timakhala nkhani ya timakumbukira Salima Sugar. Male mbingu mzimu wake use muntenderana aona kuti chinthu chabwino njone kuti pakhale competition pansika apa. Ndi anayambisa Salima Sugar. Nkhani ya Salima Sugar ndi yaitali ndi ofunika tizayambe payokha ndikayamba pano tisokoneza. Zikomo kwambiri kuchati chikwado manena kuti mukalalike zimene mwazimva inunso mukalembe zimene mwazimva tinayamba ndi pemphero mundilole tiseke ndi pemphero. Thank you very much for your kind attention. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.
Ambuye tikuthokozani kuti msonkhano wathu wayenda bwino. Tikupemphaninso kuti pamene tikubwerera tikathe kuyenda bwino. Tapemphera zonsezi m'dzina la mwana wanu Yesu Khristu yemwe Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Umonso ndi mmene tamalizira mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la SIDED limachititsa msonkhano wa atolankhani maka pa nkhani yokhudzana ndi kagulitsidwe ka shuga komanso kapezekeredwe ka shuga muno m'Malawi. Ndikukhulupirira kuti tamvera bwino lino zimene ndithu bungwe limene linatitengera mu tsiku la lero. Amene amatsogolera ndithu msonkhano wa atolankhaniwu ndi mkulu wa bungwe limene la SIDED Sylvester Namiwa. Ine ndileya Malekano ndingoti pitirani kutsatira mapulogalamu otsatira pano pa Zodiac.